El reconocimiento por el loco de la motosierra se lo ganó este domingo, pero en realidad este hombre no es un vecino común y corriente. Ya ha atacado y le ha llamado la atención a todos los vecinos de la cuadra, al menos. E incluso se ha mostrado, digamos, con cuchillos, con escopeta, con un hacha y la última vez la motosierra. Estamos hablando de un paciente esquizofrénico que tiene brotes psicóticos y lo que esperan los vecinos es que por fin reciba un tratamiento adecuado.